Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy 6. tydzień roku, no i datę od 5 gromicznika do 11. No i mamy też tyle ciekawych wydarzeń historycznych z tego czundu. 5 gromicznika w 1808 roku cesarz Napoleon Bonaparte ratyfikował Elbląską konwencję i ona zatykała graniców wolnego miasta, wolnego gardu Gdańsk i granice tego państwa, gardu państwa. Ze 6 gromicznika w 1875 roku preski rząd wprowadził obrzysk zawierania cywilnych małżeństw, no i na Kaszebach wtedy pojawiły się pierwsze urzędy cywilnego stanu. 7 gromicznika w 1939 roku tacy militarni, można rzeknąć, wydarzenie, bo do Gdyni przejechał zbudowany w niderlandzkiej stocznie podwodny łekrant ORP Łeżeł, jaki się wsławił później w II światowej wojnie. 8 gromicznika mamy tutaj 3 wydarzenia. W 1296 roku pod Rogłezna w Wielkopolsce był zamordowany król polski, a książę pomorski Przemysł Dredzi, a mordyżama były pewno panownice Brandenburgii. W 1863 roku 8 gromicznika w stecznikowym powstaniu zginął jeden z mieszkańców Kłestyżny, Leopold Milanowski. A w 1920 roku wojska generała Józefa Hallera zajęły między Kartuzę. 10 gromicznika w 1321 roku papieski sąd obradujący w Inowrocławiu i Kujawskim-Brzescu nakazał krzyżakom wydanie gdańskiego pomorza Polsce, no równako oni się do tej decyzji nie podporządkowali. W 1920 roku był zdęg polski z Młeża w Pucku, no i tego dnia odbyło się symboliczne sparłączenie Polski z Młeża, no a generał Haller wrzucił w ładę bełtu symboliczny pieszczy. W 1959 roku Koszalin dostał swój nowy herb, no i w tym herbie jest gryf. Chudzy to wezdrało często inaczej, wtedy od tego roku Koszalin ma w swoim herbie gryfa. 11 gromicznika w 1454 roku Gdańszczynowie zajęli broniony przez Krzyżyków zamk we Gdańsku, no i to był taki ważny etap powstania procent władzy krzyżackiej na Pomorzu. A w 1886 roku w Stanach Zjednoczonych ukazał się pierwszy numer czundnika Wiarus, pismo dla narodu polskiego w Ameryce, no i twórcą i redaktora tego czundnika był Hieronim Jarosz Derdowski. To wszystko na ten tydzień, do uczenia.